Buenos días, clase. Procedemos a explicar una unidad didáctica de orientación, ¿vale? Para este curso que es tercero de la ESO. El título de la unidad se llama El último superviviente, ¿vale? La llevaremos a cabo en el Parque de los Cerros, aquí en Madrid. Comenzamos la aventura. Este grupo está formado por Javier Herrada, José Ujetas y Alejandro Ocaña. Perfecto. Como bien sabéis, las grandes civilizaciones han tenido que sobrevivir a lo largo de la historia, se han tenido que adaptar a los terrenos. ¿Podrías tú hacer lo mismo en la naturaleza? Pues eso vamos a hacer con ayuda de tus conocimientos, una brújula, el trabajo en equipo y un mapa. Tendrás que orientarte en el Parque de los Cerros, realizando el itinerario propuesto en el menor tiempo posible, atendiendo a las medidas de seguridad. ¿Vale? Para ello, chicos, lo que tendríamos que hacer es seguir esta tarea. Perfecto, que os explico, es muy sencillo. Después de investigar y estudiar todos los elementos de la orientación que veremos en clase, debemos de saber una serie de parámetros, como saber dónde estoy, dónde me encuentro, saber si la naturaleza puede ayudarme, puede ser mi amiga. Dispongo de materiales para esto, brújula, un mapa, eso lo veremos. ¿Qué problemas puedo encontrarme con los que no cuento? ¿Vale? Por ello, los objetivos que tenemos que alcanzar el día de la supervivencia son conocer los métodos naturales de orientación, utilizar el mapa y la brújula de manera adecuada, trazar y seguir un rumbo, tener en cuenta los aspectos de seguridad y protección, muy importante también. Pasamos al proceso. Vale, para ello, chicos, vamos a tener que seguir 4 sencillos pasos, ¿vale? Lo primero, vamos a formar los roles. Una formación por grupos de 3 personas que cada uno será experto en un ámbito, ¿vale? Y eso lo elegís vosotros. El primero será el protector, que es el que es experto en velar por la seguridad del equipo. El rastreador, experto en el uso de la brújula y el mapa. Y Ruby, que es un personaje que hemos creado, que es experto en señales de la naturaleza, que tendrá que observar las pistas y estas señales que nos brinda la naturaleza. Vale, posteriormente tenemos que buscar información en casa, ¿vale? Recogiendo cada uno de los recursos que nos corresponden dependiendo del rol que tenemos cada uno. En clase juntamos por grupos y cada experto irá comentando la información recogida, ¿vale? Una vez tenidos los conocimientos, realizaréis una pregunta por ámbito para su respuesta durante el juego El Rastreador. Vale, este juego, que será el cuarto punto, es la localización con un mapa y una brújula de las postas distribuidas por el colegio. No podéis avanzar hasta encontrar la respuesta a las preguntas. Vale, como último paso tenemos una excursión de orientación al Parque de los Cerros, como he comentado, y donde tendréis que localizar los lugares marcados. Nos hacemos una foto y la montamos posteriormente una presentación, que ya puede ser un PowerPoint, una web quest, como es esto mismo, una creación de vídeo y subirlo a YouTube o cualquier otro formato que se nos ocurra. Perfecto, chicos, para ello la evaluación que vamos a seguir pues es muy simple, simplemente tenemos 10 ítems, ¿vale? Con una puntuación del 1 al 10, dependiendo de aquellas cosas que vayamos consiguiendo durante la tarea, obtendremos una puntuación u otra. Aquí tenemos también un enlace para saber cómo es esta rúbrica de evaluación. Vale, no estáis solos, obviamente, tenéis la ayuda de los profes, pero además, vale, aquí os he subido diferentes vídeos explicativos de cómo hacer, por ejemplo, una web quest, ¿vale? Una web quest, que es este formato con el que estamos trabajando actualmente, que es directamente una página web que tiene muchísimas opciones para poder editar, para poder hacer una exposición, y es muy buena. Un PowerPoint para hacerlo de manera correcta o incluso un vídeo de YouTube. ¿Vale? Esto lo podéis decidir ustedes sin problema ninguno. Son herramientas que se le dan al alumno para la consecución de la tarea. Y bueno, por aquí tenemos la guía docente donde trabajamos como bloque sobre todo la ciencia y la sostenibilidad con el entorno, que incidimos en el medio natural, las competencias generales, ¿vale? Aquí las tenemos, los descriptores y las competencias específicas. También tenemos los saberes básicos, los cuales nos centraremos sobre todo en la interacción eficiente y sostenible con el entorno, también atendiendo, muy importante, a las normas de uso y a las prácticas de la seguridad y protección, haciendo mucho hincapié porque nadie quiere salir mal parado.
las conclusiones para finalizar sería nada, simplemente que tengamos muchísimas ganas de hacer esta tarea, ¿vale? Importante el trabajo en grupo, chicos. Aquí todos tenemos que participar y colaborar, y simplemente os dejamos con esta última frase de Gabriel García Márquez: la vida no es sino una sucesión continua de oportunidades para vivir, ¿vale? Entonces vamos a aprovechar esta experiencia. ¿Y estáis preparados para conseguir el logro de superviviente? Preparaos, porque comenzamos.